Мына туғандар, шынтеп мына биздин балдар Чикаго шаарында ушундай ШАУРМА СТОП ачышкан экен. Мына отура турган жайлар сыртта да бар, ичте дагы бар. Машина коюучу жайлар буякта. Аябай жолго ыңгайлуу жерде жайгашкан. Өзүбүздүн балдар ушундай ачып ШАУРМА СТОП ачты. Amerika'da yaşayan Kırgızlar, ошондой эле Amerika gelген меймандар Чикаго шаарына келсеңиздер, ушундай мына машина коюучу кенен жайы бар. Ушул жака келип тамактансаңыздар болот. Тамактанууда абдан жеке шаурма менен чектелбестен тамактын небир түрлөрү бар. Манты бар, сорпосу бар. Фруктовый чайы var, компоттun türleri var. Al için görgüzeyin. Ana, yanında girse olur. Onday da girse olur. Ana. Gelip bucaktan alsanızlar olur. Tanıp. Ana. Onda olgan yaşına ballar tele etmekti. Ona böyle üstü kırgız ballar. Bunda soktordun, lapitakların türleri var. Ana, hele atan acada kızım. Ya. Yeter koyun. Onda yaşlı hayvanlar işte. Bu yerde menüler bunu muhafaza yazıp durup. Dedi var yakta. Nasıl bir yer Benim. Abdulaziz. Abdulaziz? Abdulaziz. Ha, Abdulaziz degen jigit. Nadakta da jigitler жүрөт, kızlar жүрөt. Lavaşlar var. Bunların türleri var bunday. Gelingizler, gelip durumuzlar.
Аны бакылдап тааныштырып тартып аткан мына мен. Америкадан салам барыңыздар, Чикаго шаарынан. Тамактаныңыздар бул жактан.